Segðu mikið. Þú segir það að við erum ofteldra námskeið, það segir mikilvæg svona jákvæð kvartning og jákvæð endurgjöf. Við hjónin upplifuð 5 tíma og 40 mínútur jákvæð endurgjöf á laugardaginn. Það var ekki einn einasti sem hlupið framhjá sem að gæði sagði ekki eitthvað fallegt við okkur, þannig það kjærlega stundin.